contraste. Ce pauvre avait végété comme une ortie immonde, sans mer ni soleil, méchant, triste et battu, sans jamais soupçonner qu'il existât au monde quelque chose ayant nom l'amour et la vertu. Maintenant, vieux et seul, tout le jour il se couche, au revers d'un fossé, morne les pieds pendants. Il tend sa main sordide en pleurant d'un œil louche. Et, juste Dieu, je crois qu'il prie entre ses dents. On lui promet le ciel, à lui, chien qui se vautre. Et pour l'heure et sa fin, quête au hasard du lieu. Il n'en pourrait jouir qu'en devenant un autre. Mais l'être que voilà, qu'en ferais-tu, mon Dieu? Dis, je me suis trompé, j'ai failli, je l'avoue. Seulement mêlé sous le plus laid contour, le moins d'âme possible avec le plus de boue. Mon œuvre est repoussante, injuste et sans amour. Et cependant, voici qu'une admirable fille s'avance. Elle a 16 ans, son visage est vermeil, sa chevelure au vent se soulève et scintille, comme une cendre d'or dans les feux du soleil. Sa bouche est une fleur à quelque donnerait vie, sa grâce embaume l'air de sa chanson joyeuse. Le printemps de la terre et celui de la vie, d'une double jeunesse anime ses grands vœux. On dirait que l'amour, pour veiner sa poitrine, d'ailes de papillon a formé ses pastels. On dirait qu'elle est née en un lit d'églantine, du plus tendre baiser des deux premiers mortels. Elle a vu ce vieil harmonie de tout le monde. Elle s'est arrêtée au milieu du chemin, puis elle a sur son cœur penché sa tête blonde, la pitié dans les yeux et l'aumône à la main. Quelle épreuve ton œuvre à la raison prépare, quelle énigme pour elle en des traits si divers. Elle accuse ta main brutale, inique, avare, sans oser, ô mon Dieu, condamner l'univers. Hélas, il faut mourir pour comprendre ces choses. Si toutefois la mort n'emplit pas le tombeau, dans l'unique dessein d'alimenter les roses, virement éternel de l'horrible et du beau.